Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şe'âiril İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mükeffireten liz-zunûbi ve mutahhireten lil-âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bi-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashabihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel-mehdîne min ba'dih ve vuzarâihil-kâmilîne fî ahdih. Hususen minhum alel-eimmeti-hulefâi Rasûlillâhi alel-tahkîk, Emîril-mu'minîne Hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Osman ve Alî ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'ûh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil-kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. İnne hâzel Kur'âne yehdî lilletî hiye akvam ve yubeşşirul mu'minînellezîne ya'melûnes-sâlihâti enne lehum ecren kebîrâ. Sadakallâhul azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Kur'an-ı Kerimnen beraber olmaq haqqında olacaqtır. Sayğılı cemaat, Allahu Teala tarafından insanlarğa yol rehberi olaraq yollanılğan muqaddes kitabımız Quran-ı Kerim Peyğamber aleyhisselâmnıñ eñ büyük mücizesidir. Bu mücizeviy kitap asırlardan berli insaniyetke doğru yolnı kösterip, qıyametke qadar adamlarnıñ yüreklerini iman nurınen toldurmağa devam etecektir. Çünki bu kitap er asırda yaşağan adamğa, balağa, aqayğa, qadınğa, alimge, cailge, mümin ve kâfirge, bütün insanlarğa hitap ete. Er kes ondan özüne bir pay ve nasiat ala bile. Bunıñ içün oña qulaq berip, oña teslim olmaq şarttır. Quran oquğan vaqtında öz fikirlerini ve tüşüncelerini ögge çıqarmayıp, Quranğa qulaq berilmesi dinimizniñ bir emridir. Afsus ki, sayğılı cemaat, biz bu mubarek kitabımıznıñ qıymetini haqqınen añlap olamadıq. Allah Taalâ bizlerge bergen bu büyük nimetniñ farqına barmayıp, ondan uzaqlaştıq ve emirleriniñ çoqusını yerine ketirmedik. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa, salâllahu aleyhi ve sellem, Qur'annen olğan munasebetimiz haqqında Yüce Kitabımızda böyle haber bere, Ya Rabbim! Doğrusı, qavmım bu Qur'annı taptanılğan bir vaziyette qaldırdı. Qur'annıñ unutılması, onıñ emirleri ve yasaqlarını yerine ketirilmemesidir. Qur'annıñ unutılması, onı bir çette qaldırıp oqunılmamasıdır. Sayğılı cemaat, Qur'an ölüler kitabı degildir. O yaşağan, nefes alğan, yürek ve can taşığan kimselerniñ kitabıdır. Yüce Mevlamız bizlerge muqaddes kitabımız Quran-ı Kerimde böyle buyura, Bu Quran yaşağan kimselerni tenbiyelevniñ ve kâfirler üstünde söz haqqı olması içün sana yollanıldı. Bunıñ içün can taşığan er musulman canı bedeninde olğanı qadar daima Qurannen beraber olması kerek. O vaqıt imanı yükselir ve Allahqa daa da yaqın olur. Quran bizlerge bunı böyle añlata, Kerçek müminler Allah añılğan vaqıtta yürekleri titrey, olarğa Allahnıñ ayetleri oqulğan vaqıtta imanları yüksele ve olar Rablerine sığınalar. Peyğamberimiz aleyhisselâm Qurannı çoq oqumağa tevsiye etti ve Quran oquğan kimseniñ er arfı içün on savap qazana bilecegini bildirdi. Bir hadiste de böyle buyurılğan, Qurannı yahşı oquğan kimse kerem ve itaatkâr meleklernen beraberdir. Onı qıynalıp oquğanlar içün ise eki qat savabı bar. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azizil. İnşallah.